لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما انحلك والسابحات في الفلك. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin nggih, atas leq tanggung. Oh, nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa anshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita banggakan, Sohibul Majlis Akhina Fillah Al-Mukarram Tuan Guru Haji Zuhdi Ilham, PH, SPdI. Semoga beliau selalu diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq tetep mauq iring tiang pelungguh senamian, bimbing tiang pelungguh senamian di majelis pengajian saq bilang jelo Sabtu niki. Yang tiang hormati, dane-dane Bapak Kadus, tokoh agama, tokoh masyarakat, singkatnya para hadirin majelis rahimakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh senamian hadir niki teican umur panjang, sehat walafiat, murah rezeki, dimudahkan segala kesulitan-kesulitan tiang pelungguh senamian. Baca Fatihah sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Silaq bareng-bareng berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, side turut tiang nggih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ma'buda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La maujuda illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La maqsuda illallah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq ican tiang pelungguh senamian, jamaah sekalian, lueq teican nikmat oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekeq tebeng te penyusah, laguq tegenti isiq berbagai macem nikmat. Wanden te itung nikmat saq teican oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jemaah sekalian, nyanten tiang mampu itung nikmat saq teican oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, tiang pelungguh senamian selaku hamba Allah wajib bersyukur terhadap nikmat Allah. Saq kedua kali silaq sareng-sareng kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adeq saq tetep setiap waktu, setiap saat, adeq saq hati tiang pelungguh senamian sambung ojok baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Araq dua cara ojok baginda Nabi. Saq pertama, perbanyak solawat. Perbanyak solawat jamaah sekalian, piran pun juaq sareng solawat niki jangan terima dah oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Cuma dia bersolawat di dalam WC doang. Mun selainan siq dalam WC ya silaq bersolawat kapan pun. Silaq kanggo solen-solen gecok bawang silaq. Solen petok-petok daun mako silaq. Jamaah laki solen saq ngawis silaq. Bersolawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Solawat mbe saq hafal silaq. Mbe saq kayun, mbe saq paran ringan. Iyo solawat. Senini saq belo-belo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bersolawat kepada baginda Nabi. Adeq saq lisan tiang pelungguh senamian bersolawat kepada baginda Nabi, adeq saq diikuti dengan hati. Di hati ente adeq saq bersolawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq kedua ni acara ikuti baginda Nabi. Ikuti sunnah-sunnah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sengaq tiang pelungguh senamian jamaah sekalian, tiang pelungguh senamian niki tercipta oleh Allah Subhanahu wa Taala, ndeq dapat sembarang jaran terciptaan doang. Dia mina terciptaan, dia naraq tugas. Napi basen Deside Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insani illa liya'budun." Tidak kuciptakan umat manusia ini kecuali hanya untuk beribadah. Jadi tujuan pokok tiang pelungguh senamian tercipta di dunia niki jemaah sekalian beribadah tujuan. Beribadah. Sehingga napi pun saq tegawe di dunia niki, dalam kondisi apapun, setiap napas tiang pelungguh senamian keluar masuk leq ragan pelungguh senamian, tetep terhitung adeq saq beribadah. Harus tetep beribadah. Pegawean-pegawean dunia ruan, laguq lamun teniatan jok ibadah, insya Allah pegawean-pegawean dunia niki ia tercatat sebagai amal ibadah jok diri tiang pelungguh senamian jamaah sekalian. Ndeq napa nyerang sembahyang, baca Al-Quran, niki ibadah ndeq jamaah sekalian. Bahkan lamun tetalet mako doang masih ini jadi ibadah jamaah sekalian. Jarin ibadah kena niat. Talet mako, lamun araq rezeki ngebareh bedoen bija jari. Iya siq pas lalo ke sekolah bija jari, saq lalo ngaji, lalo sekolah, tuntut ilmu. Demen araq batin makon, iya siq tenyumbang ojok masjid, ojok madrasah. Iya jari modal telalo tuntut ilmu. Iya jari modal tuntut ilmu jamaah sekalian. Bedoen sampi, bedoen sato. Araq saq aran bembeq, araq saq anyam sampi, araq anyam kelinci, araq anyam bebek. Pasang niat jemaah sekalian. Teniatan niki adeq saq araq jari sangu ibadah. Sengaq memang tujuan te ibadah. Nah, ngawis jari ibadah. Sengaq kembe? Karena niat. Yang pun baginda Nabi bersabda, "Innamal a'malu binni." Napi juaq saq tegawe tergantung niat. Misalnya nyambung semiliar mangke, nyumbang semiliar, laguq niat mau adeq saq kembe, adeq saq tajun isiq dengan, ndaq kenen masih. Tidak dicatat sebagai amal ibadah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq kembe? Tujuan te riak, tujuan te pamer, adeq saq tajun isiq manusia. Padahal ndeq dia ngabdi ojok manusia, sai lain dia ngabdi Deside Allah Subhanahu wa Taala. Oleh karena niki jemaah sekalian, pelungguh pun saq rauh ojok majelis niki pasang niat tole bale masih. Niat tuntut ilmu. Sengaq kembe? Ndeq napa dengan bajang-bajang doang ya tuntut, saq wajib tuntut ilmu. Tiang pelungguh senamian juga wajib tuntut ilmu. Napi firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ini firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan-dengan saq sadu ojok aku, dengan saq sadu ojok Deside Allah, dengan saq sadu ojok malaikat, dengan saq sadu ojok Rasulullah, dengan saq sadu ojok kitab-kitab Allah, dengan saq sadu ojok jelo kiamat, dengan saq sadu ojok qada dan qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, peliharalah dirimu. Saq pertame, jamaah sekalian, sai tepelihara diri. Diri tepelihara. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Baruq saq kedue, keluarga. Ye saq tejaga, pelihara. Nah, piye leq tepeliharaan? An-nar. Jaga dirimu, keluargamu dari api neraka, jemaah sekalian. Adeq saq selamet leq api neraka. Diri tejulu. Ni laun nyerang te perintah bijajarin te doang, lalo ngaji, lalo ke ngaji tun. Mui te jaq males. Lalo ke sembahyang tun. Jemaah laki masih ngudut-ngudut, ngerokok-ngerokok. Dengan bang, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enda juluan, lalo ke ngaji tun tadi. Bicara. Muni te masih temomot. Padahal saq khitab firman Allah sebaruq niki, "Qu anfusakum." Diri julu berembe dan selamatang keluarga jari, lamun ite ndeq selamat. Kita dulu harus selamat. Nah, artinya pelungguh-pelungguh senamian saq rajin lumbar ojok majelis-majelis pengajian niki adalah peduli ojok diri pelungguh senamian. Iye, lalo kita bekal. Sengaq lemaq ndeq tao saling tulung. Ndeq tao saling tulung lemaq niki jamaah sekalian. Mangkin silaq bagus-bagus ente bercocok tanam. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Searan dunia niki iye jari bangket tiang pelungguh senamian, bangket untuk akhirat. Lamun pelungguh niki mangkin jamaah sekalian talet napi, talet terong napi ate panen lemaq. Terong. Aran aku jaq terong ketalet lemaq jatuh sebian baru panen. Aran kira-kira. Ini jamaah sekalian. Lamun wah terong talet berarti napi panen. Terong. Lamun wah solah iye tegawe di dunia, napi lemaq iye tepanen di akhirat. Solah. Solah tedait. Solah tedait, lengeq jaq gawe di dunia, lengeq. Yakin tiang pelungguh senamian jamaah sekalian, ndeq tiang mampu hasil iye tame searan api neraka niki. Ndeq mampu. Di dunia doang kepanas, masya Allah, luar biasa. Searan neraka niki jamaah sekalian, jelasan di dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Pas saq ciptaan neraka niki jamaah sekalian, tepemereng julu. Tepemereng siq Allah Taala, tepemereng. Barang dengan saq, ya mande silaq. Kirik julu niki. Kirik. Napi istilah? Napi? Ah, muruk julu. Ah, ya bahasa. Lamun bahasa Langko niki pemereng. Tepemereng julu, tetiup ne 1000 tahun jamaah sekalian. 1000 tahun tepemereng demen, wah tepemereng 1000 tahun, seng kerembirang. Nah, oh beaq julu beaq. Beaq meran barak. Wah saq menu julu temalik pemereng. 1000 tahun malik. Sampai ne puteq. Nah, wah saq 1000 tahun sekerem puteq malik tepemereng jemaah sekalian, 1000 tahun malik sampai ne bireng. Sengkerem bireng isiq kembe, siq panas. Nah, wah saq bireng maq niki, wia ampuq mulai terus itu. Ia tao mulai tetamaq dengan-dengan. Nah, munapi saq jari bahan bakar. Qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Searan neraka niki jamaah sekalian, saq jari kayu napi? Manusia dait batu. Ya Allah. Manusia jamaah sekalian, berembe kepanas. Mun terus batu. Sampunan sida saq coba tunuq batu, berembe batu mun tetunuq. Bereng jaq niki lagu la ilaha illallah, masya Allah, kepanas. Iya jadi bahan bakar. Lamun tiang pelungguh senamian di dunia, napi jadi bahan bakar? Kayu. Ya, kayu. Terus minyak dan sebagainya. Tetapi neraka niki adalah yang jadi bahan bakarnya napi? Manusia dait batu. Alaihim malaikatun ghilazun. Nah, saq jari jagaqan saq aran neraka niki jamaah sekalian adalah malaikat. Malaikat niki saq keras, kasar, tegas. La ya'suna ma amarahum, ndeq cara girang piwan napi saq perintah sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah tugas suruh begitu, begitu. Lamun wah siri, lamun wah perintah oleh sida Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyiksa, nyiksa. Saq aran malaikat niki. Ndeq cara girang, ndeq cara, ndeq bau sogok-sogok. Ndeq bau sogok-sogok. Araq cerita, kalau niki cerita aneh ya uni. Sang main-main dia araq sopoq cerita. Araq sopoq cerita, sopoq bebalu cerita. Bebalu niki majar kano pas saya mati. Nah, lamun ke mati lemaq, solah-solah ada pupur kincu kendih. Pupur kincu, tebedak, Rexona, inges ndak tapi. Bertalet kano cerita. Nah, mau adeq saq molah rayu malaikat. Adeq saq molah rayu malaikat. Mu demen, demen dalem kubur kanak mu rayu kanak malaikat. Mu terus benyanyi kanak malaikat jemaah sekalian. Apa kan dia benyanyi? Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu. Iya kan enu ni malaikat. Iya kan enu ni malaikat. Oh, dia naraq cerita. Lamun wah dosa doang gawe di dunia jam daraq tadah. Daraq tadah jemaah sekalian. Tekitik. Wa yaf'aluna ma, dia akan kerjakan napi saq perintah oleh sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malueq kepeng pejabat-pejabat niki, hasil korupsi dan sebagainya. Semiliar, pira miliar bedoe kepeng. Emponggoan malaikat. Daraq tadah. Mun ndeq sedu sila jemaah, sida bejulu coba-coba. Sila. Musang naraq jaga usil-usil lau. Ah, bareh mun araq dengan meninggal dunia, koloan HP sekeq bareh betukah nomor WA. Tukah nomor WA. Nah, bareh mude mentuh bilin kah bacaan zikir tebilin, mut saling WA berembe kabar ente dalem kubur jemaah. Berembe dait pendait ente dalem kubur batur. Angkaq iya no inilah. Dah susah teni uni badeq kita. Ini kira-kira berkomunikasi kan dengan mati. Oh, lamun dengan arif billah jaq ini jemaah sekalian. Lamun waliullah jaq ini. Lamun tiang pelungguh senamian sampai dosa jo. Dan ini wasilah. Apalagi maraq tiang niki. Perikaki si dosa. Sekat komunikasi kanca dengan saq leq dalem kubur. Laguq lamun dengan hebat, dia mampu melihat. Contoh maraq karomah Sayyidina Umar bin Khattab dengan karomahnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dijelaskan di dalam sopoq kitab Karamatul Auliya, kitab niki jemaah sekalian. Dia tu dijelasan niki. Saq aran Umar bin Khattab niki sahabat baginda Nabi sekaligus sebagai mertua baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, laeq sendeqman tame Islam jari preman. Jari preman. Lamun dengan hijrah dari Mekah ojok Madinah jemaah sekalian, nyeboh-nyeboh ente. Nyeboh-nyeboh. Lamun Sayyidina Umar, demen wahan saq tame Islam, lalu kemudian mau hijrah ke Madinah. Unu saq pedang. Unu sengke pedang. Mesret pedang. To tengaq-tengaq kota Mekah taoqn, ya taoqn nyurat. Eh, Umar nane ni lalo hijrah ojok Madinah. Sai saq mele balu seninan, sai saq mele yatim, sai saq mele yatim anak. Maeh rapet ke maeh adang Umar saq lalo hijrah. Laguq ndeq naraq bani. Nu saq hebat Sayyidina Umar, tegas, kuat. Bahkan lamun araq jin setan, lamun liwat doang Sayyidina Umar, rarat. Rarat jemaah sekalian. Si hebat Sayyidina Umar. Mu pas saq meninggal dunia, pada saat beliau wafat, Penasaran Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Mai coba tes nane Umar senini sih. Apakah dia benar-benar sangar eleq dunia sampai akhirat? Sangar napa ndeq ini? Banin soleq dunia sampai akhirat, sampai dalam kubur atau berembe? Singkat cerita, jemaah sekalian, dijelaskan di dalam kitab niki, pada saat wafatnya beliau, Sayyidina Ali karramallahu wajhah mendot di pemakaman Sayyidina Umar. Lalu kemudian karomahnya Sayyidina Ali, mampu dia melihat, jemaah sekalian, tembus pandang leq alam barzah, di pekuburan niki. Nah, demen dateng malaikat Mungkar, jemaah sekalian, demen dateng malaikat beketuan. "Ya Umar, man rabbuka?" Dijawab, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyuka?" Angkaq salaq unine beketuan tie. Salaq unine beketuan tie, wahai malaikat, salaq unine beketuan. Salaq, maksudnya dia jawab ketuan karena kodeq tie. Apa ni kan ketuan maksudnya? Ketuan ke man anta. Sai side. Sai side, wahai Umar. Apa bahasa Sayyidina Umar? "Ana sahibu Muhammad." Aku ini adalah sahabatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, menurut dia ketuan. Dia niat ketuan ni jadi si malaikat, tulak malaikat. Tulak. Nah, nikilah karomah daripada para waliullah. Dengan-dengan saq suci aten, dengan-dengan saq rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan di alam barzah pun mampu dia melihat, jamaah sekalian. Nah, niki. Nah, kita jadi maksud dia jadi waliullah ji. Ni, sila. Araq jemaah laki jaq wali murid jari. Araq saq jari wali santri, wali nikah, ya, sila. Tiang yang ndaraq tentang jari wali. Wali kelas jari ke tiang. Wali kelas tu madrasah, beduit madrasah, wali kelas jari. Tadi maq pokok-pokok saq jari wali. Laguq dia maq saq ndeq jari wali, jamaah sekalian, mana-mana tak turut dengan saq jari wali. Iya, wah, entan tak milu-milu. Turut dengan saq jari wali. Berembe yang tak nurut dengan saq jari wali? Rajin-rajin lalo ngaji, rajin-rajin lalo beguru. Insya Allah, searan waliullah niki, jamaah sekalian, bareh. Nenten teseq depi kenaran, tahu, kadang-kadang dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq sopoq kisah, jamaah sekalian. Niki sopoq wali niki, deng ketawa dik dan jari wali. Mau terus isi syarat sebab tangkat jari wali, sabar lalo hadapi senine. Tetep lalo tomeh nyang isi senine. Tetep lalo bilang jelo wajib tomeh. Nah, araq sopoq ulama, sopoq waliullah di niki di Yaman. Araq bedoe makam niki. Lamun tiang saq girang lalo berziarah. Kami-kami yang tuntut ilmu di Tarim niki, jamaah sekalian, tetap lalo pergi ziarah. Ojok aran waliullah niki adalah Syekh Bajalabah aran. Niki wah sesaraq sebab pentangkat jari waliullah niki genem lalo, sabar lalo, demen tomeh nyang isi sebinian, den cara girang ngelawan, den cara girang silih. Nah, gampang side jari wali niki. Jamaah laki. Sampunan, saya ngomeh-ngomeh nyang, demen sebinian side ngomeh niki. Ah, tedok, wah, mulai jantan nina. Tedok bae niki, indang bae. Sila. Indang bae sila. Pala-pala ni syarat sebab tangkat jari waliullah. Nah, mulai sopoq kali, lampaq Syekh Bajalabah niki laguq ndeq tao jari wali, jamaah. Ndeq tao jari wali. Lampaq leq sopoq gunung. Nah, leq sopoq gunung niki araq sopoq keluarga miskin. Miskin, saya di atas gunung dengan badui niki, jamaah sekalian, wah, miskin, ndeq naraq makanan. Laguq masya Allah, walaupun niki di atas gunung taoqan, makanan selalu tersedia. Buah-buahan, makanan mewah. Akhir Syekh Bajalabah niki heran. Yo, berembe tadah dengan senin, angkaq ke tetep naraq makanan, padahal susah makanan di atas seni. Akhirnya si penasaran beketuan. Beketuan Syekh Bajalabah niki ojok dengan seniki. Berembe tadah niki side ni, ndeq naraq makanan, sulit makanan niki laguq tetep naraq makanan tersedia, buah-buahan lueq, berembe tadah niki? Oh, sengaq aku nu selalu ke bedoa, mu terus tawassul, nunas berkah Syekh Bajalabah ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, tunas rezeki. Akhir dengan sebab saq tawassul Atas nama Syekh Bajar Laban jemaah sekalian, wah tetep ente kirimang makanan. Sosip saja niki. Kan ada harang doang. Karena aku Bajar Laban ni. Aku Bajar Laban, akhirnya dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Baru nia tahu diri Syekh Bajar Laban niki jari wali. Jari wali. Lamun dengan jari wali, jemaah sekalian, napi sayaan tunas dari sida Allah Subhanahu wa Taala, ya murah doang, ya gampang sekali, jemaah sekalian. Gampang sekali. Laguq berembe entan, harus perbanyak zikir, banyak solawat, banyak ibadah, banyak istighfar. Sampunan te becat-becat gedeg, jemaah sekalian. Sampunan te becat-becat gedeg. Lamun becat-becat gedeg jadi ini jadi wali. Nah. Sekat jari wali, masih-masih tiur petaq disiq dengan. Milu di tiur umpatan. Tesumpaq disiq dengan, tesumpaq sekali siq dengan, ita lima enam pitu kali ndeq nyumpaq. Lueqan kerasan penulak, luar biasa mangkin. Kerasan penulak niki jamaah sekalian. Oh, sekat niki jamaah sekalian. Silaq bae berembe-rembe dan adeq tetiur siq dengan. Areq no silaq. Areq no wah. Sepuas-puas. Adeq tumpet siq dengan areq. Begaq-begaq ni ya langan gugur. Bos. Sampunang becerita laeq niki. Lamun dengan-dengan saq girang umpet dengan, dengan sesakiti ate dengan lemaq persidangan sida Allah Subhanahu wa Taala lemaq tepedait. Silaq adeq saq iya wah lemaq tepedait to mahkamah Allah. To persidangan Allah sendeq naraq kembe, sendeq naraq bau ya. Ndeq naraq sogoq-sogoqan ditu. Ketimbang amal ibadah lemaq to tepedait, to lendang madu let. To lendang, iya, tepedait lemaq to silaq. Tepedait. Oh, sida laeq wahai umpet petaq. Sida laeq wahai ur petaq. Wahai gibah ke laeq unin. Menane mat berhitungan, wahai. Mu segubuk-gubuk wah tiur dengan. Segubuk-gubuk wah sakiti atin dengan. Mulai maq iya bait amal ibadah. Rajin tengaji, rajin sembahyang, rajin sedekah, laguq rajin te umpet batur. Nah, rajin te kembe, rajin te sakiti atin batur, fitnah batur dan sebagainya. Amal ibadah tiang pelungguh senamian lemaq terserah nojok dengan-dengan niki. Serah niki pahala sembahyang tebait, pahala istighfar tebait, pahala sunat tebait, pahala solawat tebait. Wah, sabih pahala-pahala niki masih dengan ngantri-ngantri niki jemaah sekalian, masih lueq dengan-dengan saq punya hak. Nah, Nabi malik. Oh, dosa-dosa seno malik tebaitang, tumpuk ke kita. Nauzubillah, summa nauzubillah, wal iyazubillah, ya Allah. Mudah-mudahan sededeq bae sedait lah. Wah, laguq alhamdulillah baru tepengaji disiq Adinda Al Mukarram Tuan Guru. Berembe ya cara entah adeq saq dosa salaq tojok dengan niki adeq saq kembe, adeq saq tampunan. Adeq saq teniatang nojok dengan-dengan saq wah sakiti niki. Ye cara ente bertobat. Tobat ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala, mutus ite tending ampun, tetobat ojok Deside Allah, dait endah tunasang ampun maaf endah dengan-dengan saq wah tiur petaq saq wah sakiti angen niki. Ye ampun Nabi basen doa ente, Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minatil ahya'i minhum wal amwat. Noh, ye wah niki. Ye jari doa ente niki. Insyaallah, tiang pelungguh senamian jemaah sekalian, lamun perbanyak amaliah-amaliah tiang pelungguh senamian jemaah sekalian, insyaallah, mudah-mudahan seiring para waliullah. Niki jemaah sekalian, nggih, garis mendaq doang niki, dibin ngebang mangkin tangkah. Nah, araq sopoq hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan tiang jauq kitab niki, tunahian niki, kedung sebait kitab tabarukan ojok pengarang kitab niki nggih. Mukhtarul Hadis, salah satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi basen baginda Nabi, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun." Pada irup kelu dunia ni maraq ibarat dengan asing di dunia ni. Lamun dengan asing, misal jemaah sekalian, maraq enten misalnya pelungguh penduduk dengan kembe, dengan pengadang. Mun lalo merantau ojok to gubuk dengan. Kira-kira bebas ape ndeq irup di gubuk dengan? Bebas ape ndeq kira-kira? Oh, ndeq tebebas. Tetu sekali harus hormat caran dengan tu, harus kena caran li gubuk gempeng dengan. Lamun wah ite ben jari pendatang, Mun lueq akan te, bikas te, berembe kejarian, jemaah sekalian. Nah, mun tiang pelungguh senamian niki irup leq dunia niki, dunia niki sai epen? Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn tiang pelungguh senamian epen dunia niki, jemaah sekalian, Allah saq epen. Ite nyodoq leq dunia niki. Bahkan irup tiang pelungguh senamian niki, jemaah sekalian, ndeqn irup tiang pelungguh. Sai epen irup? Allah. Irup tiang pelungguh niki adalah titipan dari Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun ndeq tican te irup oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bedoen te awak, awak niki endah mun nyinggaq leq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, besemen de oleq embe, gawe irup ni macem-macem care. Awak ni semele-mele enten tegawe. Padahal ragan tiang pelungguh senamian ndeq tiang pelungguh senamian epen, irup ndeq tiang pelungguh senamian epen, dunia niki ndeq tiang pelungguh senamian epen, laguq hakikat milik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq teperintah adeq saq taat. Ie gawen ayat saq baruq pertama kali niki. Ie gawen teirupang leq dunia niki adalah tugas untuk mengabdi kepada Allah, beribadah kepada Allah. Maka tiang pelungguh senamian harus irup maraq peraturan saq wah teatur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun te ndeq irup maraq enten aturan saq wah teajah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq wah tetentuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tiang pelungguh senamian ie teparan aran hamba Allah yang asi. Hamba Allah yang bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun berembe enten tetaoq, adeq saq taoq care ente irup saq kenaq, ie ampoq tesuruq tuntut ilmu. Ie ampoq teutusang baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh manusia pertama, selalu ada nabi dan rasul, jemaah sekalian. Selalu ada nabi dan rasul. Yang apa tugasan? Ie ajah tiang pelungguh senamian berembe care irup saq kenaq. Berembe care saq irup leq dunia ni, adeq saq kenaq care irup maraq menurut peraturan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin wah engkah naraq nabi. Engkah naraq nabi mangkin, jemaah. Baginda Nabi Muhammad, nabi terakhir. Lamun araq mangkin nabi-nabi, aku ndeq jari nabi, beke rasul. Oh, berarti dengan seno palsu. Palsu. Laguq dia masih ndeq naraq nabi, araq malik jari tukang ajah. Ie teparanang aran ulama. Al ulama'u warasatul anbiya. Ulama niki adalah pewaris para nabi. Mun sifat-sifat para ulama niki, jemaah sekalian, pada sifat maraq nabi. Lamun para nabi dan rasul teican teparanang aran mukjizat, lamun para ulama waliullah teican teparanang aran karomah. Nah, maraq kisah saq baruq niki, jemaah sekalian. Maraq kisah Sayyidina Umar, maraq kisah Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki, ie teparanan karomah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki, silaq, dendeq tebikas-bikas idup leq dunia niki, jemaah sekalian. Silaq. Mun rajin-rajin tuntut ilmu. Sengaq kembeq enggaq naren ya ampoq te ini paham, ya ampoq te aran ini dekat, ya ampoq te aran becat inget. Rajin-rajin ulahang majelis taklim, majelis ilmu. Nah, silaq lamun tuah tuntut ilmu, lamun tuah tuntut ilmu, lamun tuah sembahyang, ibadah, embe saq kewajiban, mun terus mele te berusaha endah, silaq aku. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Ya, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun wah engkah pada sembahyang janeh, betebaran iko leq muka bumi, semele bedagang, bedagang. Semele jari napi, sejari petani, silahkan. Laguq adeq sejari pedagang, pedagang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pedagang saq jujur. Jari petani, petani saq jujur. Napi pun saq jari ente harus jujur. Adeq jari kadus, kadus yang jujur. Ie enten niki jemaah sekalian. Sengaq kan kembeqn, sengaq ni irup leq dunia ni semendaq endah. Semendaq. Irup leq dunia niki jemaah sekalian. Mawinan niki dendeq bikas-bikas. Silahkan. Kita tidak dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dengan kaya, dengan sugih, silaq, sesugih-sugih side. Lamun side ini sugih sampai berembe sugih, punya aset triliunan, silaq. Side sugih, laguq sugih adeq jadi dengan sugih saq inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Udah. Sampunan te sugih temu, sugih senoq mu ye site sombong. Ye site angkuh, ye site rakus. Nah, terjadi dengan miskin, nah, jemaah sekalian, dendeq jadi dengan miskin saq pesimis. Napi kena pesimis? Putus asa. Bicara ben adil Allah Ta'ala ni sangka pinaq jadi dengan miskin. Kembeq nampun tican jadi dengan miskin, pada jadi dengan sugih, sombong, jemaah sekalian. Bersyukur. Napi pun juaq keadaan tiang pelungguh senamian, jemaah sekalian, harus tiang pelungguh senamian harus menerima. Lamun tetican nikmat, lamun tetican lueq harta benda, bersyukur. Ndeq sekedar syukur, alhamdulillah. Nah, lamun teican bedoen harta benda saq lueq, silaq nyumbang lueq-lueq. Bantu anak yatim, santuni anak yatim. Bantu majelis-majelis pengajian dan seterusnya. Lamun te misalnya teican te nepi penyusah, sabar jemaah sekalian. Jadi araq due rukun irup sebenar. Lamun dijalani rukun irup saq due niki jaya gampang. Napi? Lamun tebeng nikmat bersyukur. Lamun tebeng penyusah sabar. Jarilah kita tiang pelungguh senamian hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah saq due niki jamaah sekalian niat gawe ja, insya Allah, insya Allah kita akan menjadi hamba Allah yang muttaqin. Lamun wah bersabar jadi hamba Allah, ndeq bedoe penyakit ate saq paran aran iri, dengki, hasad, taloq ate dan sebagainya. Kenapa tiang pelungguh senamian memiliki sifat qanaah, nerima napi pun saq araq niki. Nerima wah sekadaan silaq. Sampunan te ye site pusing. Engat batur sugih, ida pusing. Batur bedoe solah montor, ida ngirim mangkel sakit ate angen. La ilaha illallah, ni solah montor, ida jangka nindi ini. Napi basan te? Oh, batur bedoen belin montor dongong, araq dot nyodoq-nyodoq, araq dot nyinggah-nyinggah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sampunan te pusing laloq irup leq dunia niki jamaah sekalian. Sengaq dunia ini neq tinggalan ente. Tah juga demen te meninggal dunia lemaq montor saq solah nu paran june tepungguq nano. Ponggoq kira-kira. Emas pelungguh misal mangkin araq setoko niki emas niki. Kira-kira jauq dalem kubur. Ndeq, sama sekali. Enggak doang saq jauq niki. Lamun mama tiga kain kapan, lamun nina lima kain kapan. Enggak, jamaah sekalian. Enggak doang jauq niki jamaah sekalian. Ndeq araq kenen pakaian-pakaian saq solah lueq mun tesimpen to dalem lemari niki. Sang majar jaga lem, oh, lem kemate lemaq. Dia pakaian solah-solah dia jap ke lemaq. Oh, dengan Cina niki doang saq tejap. Saq dia mate mu tejauqang pakaian, selapuq sama paling muntun, pih, tumpuk ni niki emas. Nah, nenten maraq niki jamaah sekalian. Silaq, tiang pelungguh senamian selaku hamba Allah, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian sebagai hamba Allah yang bertakwa. Ade saq amal ibadah tiang pelungguh senamian ade saq diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjadi hamba Allah yang bersyukur dan menjadi hamba Allah yang selalu bersabar. Bihusnin niyah wa likulli niyatin shalihah. Bismillahil Fatihah. Sekedar niki atur tiang jemaah sekalian, mudah-mudahan ada manfaatnya untuk diri tiang nggih. Nah, tugas tiang pelungguh senamian wajib untuk saling mengingatkan. Bukan berarti tiang niki saya lebih solah, nggih. Nah, rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala, saya sehamba Allah yang paling bertakwa. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala albasikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah niki jamaah sekalian, ndeq pandang pakaian solah, ndeq pandang pakaian solah, ndeq pandang potongan solah endah. Laguq saq tepandang oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah aten tiang pelungguh senamian. Lamun aten tiang pelungguh senamian bertakwa jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, nikilah ya paling sejati hamba Allah. Sehingga Bilal bin Rabah jemaah sekalian, salah sopoq sahabat baginda Nabi, Sayyidina Bilal niki, nah, dengan bireng, seorang budak. Nah, gigi doang putih niki. Tapi masya Allah luar biasa, beliau adalah orang yang dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia menjadi kekasih Allah. Silaq niki, berembe-berembe potongan silaq, berembe-berembe kondisi silaq. Nah, kita selalu berusaha untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekedar niki atur tiang jamaah sekalian, mudah-mudahan ada manfaat. Kurang lebihnya tiang tunas maaf. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.